Agartala ni simi Sabroom thangwi tongmani rail bai pherjagwi langma chokha khoroksa borokni, phiyaba bini sinimung manya kebo. Patimung koktisalni phungo South Chorilam Rail Bridge tolao soi mankha. A sinimung kwrwi borok salbrum brumno amchaini rail lamao rokoi tongmani nukjago. Amchaini lukurokni logio hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok waire wai a rail lamani simi khosawi tei khungsa thaio twlangwi roibo, phiyaba koktisalo a patimungni yak kakliya. A salo Agartala ni simi Sabroomni rail lamao haino hai teisa rokowi tongmani. Aboni ulo rail phaikheno pherjagwi langma chokha bini. Tei khaksa phaisingo khe amchaini lukurokni bwkhaktwi koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha Bishalgarh hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok. Phiyaba patimungni thai Bisramganj hor bwtharnai tangbedekni gana tongmani bagwi Bishalgarhni simi phaimani hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok mang kwthwino khosaya hwnwi sakha. Abono twiwi amchaini lukurok bai kok banglaikha. Patimungno twiwi kamini tongnai khoroksa borok saklaikha, Koroimorani simi South Chorilam jora amchaio rail bai pherjagwi 15 ni simi 20 jonani kahai lukurokni langma chokha. Level crossing kwrwini bagwi abo hai patimung patikha hwnwi saklaikha. কেন? রেল ব্রিজের নিচে একজন কাটা পড়ে মারা গেছে এবং করিমপুর থেকে আপ টু বালুয়াছড়ি পর্যন্ত, এই পর্যন্ত আমরা চরিলামের এলাকা রেল ব্রিজের ভিতরে কাটা পড়ে মারা গেছে 15 থেকে 20 জন। কোনো হেল্প নাই, কোনো লেভেল ক্রসিং নাই, কারোর মানে একজন যে নিরাপত্তা দিব, এটার কোনো ব্যবস্থা নাই। ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছি, already fire service যত সময় আইছে, কিন্তু ওরা কইতে আছে দক্ষিণ চরিলাম যেহেতু আমরার আন্ডারে না, বিশ্রামগঞ্জ আমরার আন্ডারে, কিন্তু এই লোকটা যে মারা গেছে না কি গেছে, এটা তো আর ফায়ার সার্ভিস তারা কই যাতো না। তাহলে কর্তৃপক্ষ বইছে তারা ডেড বডিটা নন, নিলে ডাক্তার কইব এটা কি মারা গেছে না জীবিত আছে। তারা কইতাছে বিশ্রামগঞ্জ তারা হোক, বিশালগড় তারা হোক, এটা কি তারা? কোন ফায়ার সার্ভিস যারা আইছে? যারা আইছে বিশালগড় অলরেডি প্রথম আইয়া পড়ছে তারা। কিন্তু ফোন করতে করতে একদম মানে 10 মিনিট 15 মিনিট ভিতরে তারা আইয়া পড়ছে। কিন্তু বডি এখনো নিছে না তারা? বডি এখনো নিছে না, দেখেন বডি এখনো পড়ে রয়েছে। তাহলে আপনারা কি বক্তব্য, মানে লোকটা? আমরা বক্তব্য যে ইয়ানটা লেভেল ক্রসিং দোক। এবং বডিটা নিয়ে যায়। হ্যাঁ, বডিটা নিয়ে যায়। আপনারা এই এলাকারই না? আমরা এই এলাকারই। ঘটনাটা কোন জায়গাটা দিছে ঠিক? করিমপুর থেকে দক্ষিণ জেলার মধ্যে যে ওভারব্রিজ আছে, ওভারব্রিজটা নিচে। তো কোন সময়, মানে কোন রেলটার তলে পড়ছে? এটা তো কই যাইতাম না, আমরা তো আর রেল জানি না। না, না, এই আগরতলার থেকে সাবরুম গেছে এখন। আগরতলা থেকে যেটা সাবরুম যায়। এখন গেছে। Ulo Bisramganj hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok patimung thaio phaiwi sokphaigwi mang kwthwino khosawi Bisramganj sakham nogo twlangwi thangkha. Bureau Report, Kokkhorang.